bakhato sarangwi na tong khatam ni ke jeng kabang ma jaga onu go jin Tiprasa ro ni to petrol pump tong hon haibano khorsa buri engai khulok jak amo ang tabu jar tip nus to ya ko ni tini baino simino khaisa example no kha ke jeng bus kango kabang ma dei chini Lukurok no bahino koinai norok bahino imang no kha inge amo engya jodi nang khai ka inge amo ko mukhang Asian go hai se bai na ngai ke munu ko sine ja balo kha like 3-4 years ka kha bini je imang am sa kotor bo kaisa goal set khai kai ke amono bo khaz khai nai ni target now so bini je omo hai to jazba de hin chinai bini je omo bini je tam sare bukhani je mo zumani no noroni oro bo amo hai na ton tho because amo hai ke tong khai ke chini imang rong no ba hai no muk thang sanai ma no ge bini all attitude bini all je tam sare yes bini talent they bini all petrol pump ni je bumo phan amo belai khano go thokja belai khano milija ki tong khai ke ang abono bai no best wishes khayo bini bus kango te bo kabang project tong ko amo jeng sukrubi saya ko but kaisa ke joto je imang nuk mani joto muk thang thung amo no ang wish khayo te chini bus kango kabang ma buri rok imang nugui tong nai rok hai no continuously no rok ni imang no muk thang khlaina ba try khlai di because jeng imang nuk khai ke se jeng muk tham khlai jak tengo so jeng thumani sisara nanga hai se ko khai kongke so joto Tiprasa rok na aga no norok or jaga phai ne chini bai no bisa chuba so khlai di noroni hamai ro phai di hamai Thank you.